Bah faut doser par contre, vraiment. Littéralement 5 secondes après. Wesh, ça fait trop peur, t'as entendu le bruit? Il va falloir se rendre de fait trop flippant. Ferme ta gueule. Meurs, une créature. Je vais mourir. Meurs. J'ai su le faire toute ma vie. Non, non, mais c'est un trou de balle, j'en ai marre. Je m'en fous, je peux l'insulter tous ces grands morts, il m'entendra pas. C'est vraiment un trou de balle, il est trop nul au jeu, frère. Bon, je vais vous avouer quelque chose. D'ici la fin de la vidéo, j'aimerais bien lui déclarer ma flamme en fait. J'ai déjà essayé de lui faire des petits messages subliminaux, mais il a pas trop capté. C'est vraiment une singerie ce qui vient de m'arriver. C'est vraiment trop grave, frère. Non, non, non. Qu'est-ce qu'il y a? Wesh! Tu m'entends là? Ouais, ça dit quoi? Écoute.